Faly miarahaba anao monsieur Faed. Faly miarahaba anao monsieur Ig, tonga soa Marodoka. Ya eto Marodoka nosy be misy atsika amizao fotoana zao a. Eto amin'ny Maison de Fantôme rano marimarina kokoa. Eo anao monsieur Faed anazava inona moa ny tantaran'ity Maison de Fantôme ty, fa maninona izy no antsoina hoe Maison de Fantôme, inona zavatra nandalo, inona zavatra nisy, inona ny tena tantara marina, tantara velogno mahakasika an'ity toerana ty. Ya, itantara aminareo mikasiky ny Maison de Fantôme na atao hoe tragno montrika fikahigna izy igny eto Marodoka. Kahigna Maison de Fantôme izy satria nisy lola roe zay tamin'ny tragno ty zegny taloha. Satria tragno ty zegny agnisan'ny tragnony karana zegny farany mpanarivo teto Marodoka zegny tamin'ny taloha tagny au temps de 17e siècle. Fa ny problème taminazy le karana io zegny tsy nanagna zanaka zegny le succédé izy tamin'ny richesse nany. Or izy nanambady. Fa c'est le problème, est-ce que avy aminany sa baka mivadiny. De ino zay solution nany zegny hoe itantagnany ifanagna anazy baka tsy ho very baka hitan'olo zegny izy de mikaiky lolo aroe zegny izy zegny avy fanagna anany. Kofa naty zay Karimdjikaka, tamin'ny fahavelomana azy mbola niasa rô lolo. Fa kofa naty zay Karimdjikaka zay tozy rô lolo zay tegna niasa. De rô kofa niasa igny amizay zay olo miditra agnatin'ny tragno ty zegny misy raha savasavapafo zay mahazo rô. Staff petraka tato zany. Staff petraka tato rô. Satria vadiny zay izy kofa naty, vadiny zay niala teto Madagasikara zegny, de nalafony vadiny tamin'ny vazaha zay tragno ty. De kofa nalafony vadiny tamin'ny vazaha de le miaraka tamin'ny andevonany. De izy kofa nalafony zegny le tragno ty, de le vazaha igny zay navy tady zegny izy ka haliny zegny misy raha midéranger izy fo zegny izy. De tsy tamana le vazaha de nabandonné le vazaha complètement zegny le tragno. De ambaran'le vazaha la maison est tentée ambaran'le vazaha io. De niabandonné le tragno miaraka amin'ny andevonany jiaby tady. De kofa niabandonné le vazaha tragno, de andevo koa tsy nidoko tato fa niala koa zay rô andevo africain io zegny. Satria izy zegny isan'ny tegna mpanarivo teto tamin'ny fotoagnany zay satria ambany hitantsika ty, place misy antsika teto boutique fo tato. De deuxième étage io zegny andevonany presque mipetraka ao. De troisième étage zegny tagny zegny izy ndraiky vadiny zegny tagny amin'ny troisième étage tagny. De agnatin'ny zegny amizay zegny agnatin'ny tragno ty tsisy fer. Fa nampiasa boîte de palissandre zegny rô zegny soutenir karazagna matière de soutien zegny ny tragno ty zegny hitantsika ty. Ary boîte de palissandre zegny isan'ny deuxième bois dur hitantsika eto Madagasikara. Voalohany bois de rose, maraka bois de palissandre de fahatelo boateky. De agnisan'izay koa zegny ny architecture ny tragno ty koa zegny tegna ny tsara. Satria tambola fotoagna zay tegna ny fort be zegny le indien zegny au niveau architectural. Satria tragno ty vita baka tamin'ny alalan'ny fasiny. Antody, tsy jaune d'œuf fa blanc d'œuf. Miaraka fandrama de miaraka oroko. Oroko zegny fahaizantsika izy hoe corail izy zegny fahaizantsika izy amin'ny teny vazaha. De izy zegny nagnanaovagna tragno ty. De 16 pouces ny tagnanaka 16 pouces nakaty zegny épaisseur ny tragno ty. De izy amizay zegny kofa naty zegny Karimdjikaka de misy olo zay tia angala raha zegny agnatin'ny tragno ty aby. Kofa rô hiditra agnatin'ny tragno ty zegny angala raha zay rô direct tafody aby, tsy tafiboaka. Fa rô zay lasa miororo fo amizay zegny tragno ty aby zay rô zegny comme quoi zegny hoe rô tsy tafiboaka. Nefa ndraiky marandraigny zay rô avy amin'ny tragno-ndrô. Fa tsy haindreo karakory fomba faviandreo amin'ny tragno-ndrô fa rô fa amin'ny tragno-ndrô fo. De io zay sasany lasa daladala, sasany lasa maregny, sasany lasa gila, sasany lasa moa. De izy zegny temporairement zay raha io fa tsy définitive. Zany hoe zegny farifagnadinasandreo zay le aventure andreo zegny sy raha amin'ny raha hitandreo tato amin'ny tragno montrika tato zegny. De agnisan'ny zegny amizay koa zegny anambara koa le olo fa hoe agnatin'ny tragno ty zegny le karana zegny zatra hoe rô manitriky raha zegny ambanin'ny tany. Zany hoe ambanin'ny tragno-ndrô zegny. De magnambara olo fa misy coffre zegny misy feno volamena feno fananana Karimdjikaka jiaby zegny naleviny. De nisy olo zegny tenté hoe nangady raha ty ato hoe iza aia nandivegnan'ny Karimdjikaka raha zegny baka angalandrô zegny ity volamena tavela ty mbola misy trace lavalava hitantsika ty zegny. De nisy olo zegny tenté nangady zo fa kajo rô empaka rô donc tsy hitan'rô raha io ny abandonné-ndrô zegny fagnadiagna zao. Fa amizao fotoana zegny Hassanali, zany hoe zegny efa olo ny s'installer teto Marodoka plus d'un siècle zegny Hassanali io zegny. De le zafiny fo zay jeté fa nandimidimy fanagnana anany. De Hassanali zegny nangala tragno ty zegny taty afara zegny ty tragno montrika ty.
De izy hitantsika mbola mitsangana izy io zegny ary tegna mbola édifice patrimonial be zegny izy eto Marodoka. Ary ahoana ity kakazo maniry zay mitazona anazy ty zao? De ty kakazo maniry ty zegny ty atao hoe adabo, ficus fikahigna izy fa izy zegny atao hoe ficus étrangleur. Fa amin'ny teny gasy zegny izy atao hoe adabo satria pigeon vert zegny no tegna tia mibedigna aminazy ty na hoe atao hoe vorogno adabo. De tragno ty zegny ty rasin'igny ficus ty zegny rô mbola mitana tragno ty zegny à flot jusqu'à maintenant. Satria amin'ny alalan'ny rasin'azy manomboka agnabo agny de mitady tany jusqu'à izy mamakivaky tragno izy zegny nahazo tany zegny izy mitana tragno ty zegny. Fa agnatin'izay zegny fa ela be zegny ficus ty teto fa nisy nanapagna zay izy koa hitanareo misy matimaty io satria ko najanogno be loatra koa izy ty tsao izy koa zegny androngana ny tragno de nitapagna zegny izy. Ya, zany hoe azo eritreretina hoe raha tsisy an'io ficus io de mety efa nodana le tragno. Efa tragno tena koa tsisy ficus io fa rongona. Ya, anisan'ny olona anakarena be teto zany le Karim Djikaka tompon'ity trano Maison de Fantôme ty. Ya. Araka ny fahafantaranao anazy efa karana nipetraka teto tamin'izany fotoana zany ve efa tia mitarimy lolo miaro fananana zay sa neny Karim Djikaka raiky foana izy nanao an'izay sa efa pratikany karana mihitsy ve izy io? De zao koa hoe reo lolo reo zany amintsika amin'ny andro miteny zao mbola azo lazaina hoe miasa amin'ity toerana ty sa efa tsy otsony koa efa nilozan'ireo lolo reo koa place ty? Valide question farany bako za mamaly le voalohany satria misy nuance be le izy zegny amin'ny tantaran'ny tanàna Marodoka. Fa am'le question farany izy hoe est-ce que hoe mbola hita zay le présence ndro fantôme izy eto? Ya, mbola hita présence ndro fantôme iny eto satria maro zegny tsy haiky satria misy l'école ambadikinany ty. De maro tsy haiky misoma io zegny de lasa magnano kanika agnabony reo magnano misoma tsikakaka. De magnanika amin'ny fenêtre io tout ça zero zegny misoma. De io fotsy andreo zegny iny raha magnaposy ro falatsaka fo zegny ro falatsaka fo baka agnabo zegny. De igny am'zay nandreo initiative hoe ro amin'ny école hoe allo afody. Karaha ataony atsika zegny mahita zegny ambadika ary agny misy ketikety zegny namodiagna ary misy lakour zany. Misy lakour zegny namodiagna ary zay baka zay tsy idirandreo tsy haiky baka amin'ny école io zegny avy ato. De agnisan'zay koa zegny de miesaka zay jeu zegny agnano le circuit nocturne. De manao le découverte ny fantôme io zegny hoe satria ozy zareo hoe fa koa fa aligny zegny misy présence zegny ato misy feofeon-draha zay regnin'olo de mba tsara koa zegny lancer zegny amin'ny touriste et tout ça fa mbola zavagna zegny ny faisabilité ny ho anareo zay tsy matahotra lolo zany de afaka manao visite nocturne ato. Visite nocturne. De za zaka amaly le question no voalohany. Ni poser une question hoe est-ce que efa fataony le karany sa efa zatra roa zegny le raha. Le izy zegny kora zavagna zegny tsy Karim Djikaka za raiky no tegna mahay zavatra karaha de teto Marodoka. Fa olon'ny Marodoka mihitsy zegny mahay zavatra un peu surnaturel zegny ta l'époque. Satria tamin'ny fotoagnandro zegny Marodoka considéré ville sorcier. Satria teto karany, teto arabo, teto africain. De samy misy fahaizan'reo zay ro olo zay tamin'ny fotoagna nisy reo. Ary gasy koa zegny tsy atao ambanin-javatra koa zay le sakalava zafiny fotrika tsy atao ambanin-javatra. De Marodoka zegny considéré ville sorcier zay satria mavita mystique-ndraha hafahafa zegny. Misy ny homo mavita tiligna amin'ny tapis, amin'ny sahafa, de misy sasany mavita miova akoho mitarika anaka, de misy sasany mety miova mpandroaka zegny tamin'ny fotoagnandro zegny ta Marodoka. De tamin'ny fotoagnandro koa zegny Marodoka zegny mbola tamin'ny faripapahako tany zegny Marodoka zegny tsara nisy polisy nidriky tamin'ny tanàna ty teto. Ary raha zegny mbola iaraha malala zo vitsaigna le fidiran'ny polisy satria koa fa hidriky amin'ny tanàna ty polisy ta l'époque an'izay zegny very. Zany hoe zegny Marodoka zegny fa misy karazagna donc fa misy lohanany manokana zegny de lasa misy mystique le raha eto. De en même temps zegny fa le asigny zegny rehefa verivery zegny ny asigny de commence hitandreo zegny lalagna midriky a Marodoka. Fa raha ohatra zay tsika hidriky tantara lavitry be Marodoka manjary maro loatra zay raha regny fa aloha zegny fintifintignitsika karakaraha igny fo zegny izy. Eka misaotra anao nanazava an'izay fa hiditra amin'ny toerana hafa koa tsika efa avy eo zany dia zay zany mahakasika ny Maison de Fantôme aty Marodoka Nosy Be. Misaotra anao amin'izay fanazavana zay.